Awe nos tin bishita di personal di ICAO, dus pa henter e siman aki nan ta dunando un training hopi importante pa inspectornan di Directie Luchtvaart. Esey ta un training di implementacion di loke nan ta yama e concepto di Safety Management Systems. Esey ta un algo relativamente nobo di ICAO, un concepto pa supervisa, cu bo ta supervisa a base di data. Dus a base di data cu bo ta haya door di eventonan cu ta wordo raporta, door di resultadonan di inspeccion, door di pone tur cos hunto den un database, bo ta cuminsa analisa e data y a base di esey bo ta wak trendsnan y tambe bo ta ahusta e supervision cu bo ta haci a base di resultado di analisis di e data, dus a base di perfil di risico. E curso aki ta un curso cu ta rekeri internamente door di nos, door di Directie Luchtvaart. Como profesional den e ramo di aviacion, ta importante pa constantemente keda haya cursonan pa upgrade e cursonan di dus nos personeel di Directie Luchtvaart tin mas curso cu nan ta siguiendo online, tambe afo y tambe awoki na Aruba. E no ta pasa hopi cu instructor ta bin duna curso na Aruba, pero esey nos a purba haci asi at least un bes pa aña, esey ta e targets pa por upgrade y tene nos personeel vigente pa por haci nan trabounan manera mester ta, na un manera cualifica tambe.